ay bangal daw kanya ti amin. Pagyamanan kani Apo Diyos iti parabon na tadan ti man ti kundaway nga mangituloy nga mga adal iti kinapudno dapat nga patchen ken rumbeng nga pagtalkan tiyo nga namati babaen iti dayti nga Heidelberg Catechism. Ket ituliti pa nga dalen may pan iti panangisalakan ni Apo Diyos kadagiti tattao na or man's redemption ti panangsubbot ni Apo Diyos kadagiti tao ket adalen ti mapan iti God the Son ti Diyos anak nga isunat ti pudno nga mangisalakan ket tarataren ti itatta ti question number 29 and then number 30 ti dayti nga Heidelberg Catechism. Ket sakbay na agpatuloy tiyo pagyamanan kadagiti amin nga patuloy nga mang subsuportar and then mang kadkadwa kada tiyo iti dayti nga panagadal tiyo kadagiti nga doktrina kasi kasapulan tiyo launay karkaro iti panagbiag tiyo nga namati. So iti question number 29 iti dayti nga Heidelberg Catechism may pan iti Dios anak ket kunana why is the Son of God called Jesus that is Savior? Apay nga ti anak ti Dios ket maawagan iti Jesus nga ket nga sawen that is Savior nga mangisalakan. Ket iti sungbat because He saves us when ta isalakan na tiyo saves us from all our sins and because salvation is not be sought or found in any other. When ta isalakan na tiyo manipud iti amin nga basol tiyo ken gapu ta ti panakaisalakan ket saan nga makita or mabirukan iti dadduma. So iti daytoy kunana because He saves us from all our sins. Matthew chapter 1 verse 21. She will give birth to a son and you are to name him Jesus because he will save his people from their sins. Ipasngay nanto ti may sa lalaki ket panaganam to iti Jesus. Agsipud ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Masapul nga kinawat tiyo, makita tiyo na laing. Timbaon ni Apo Diyos, Diyos Ama, nga ni Heso Kristo, nga may anak iti virgin, nga babae, nga isuna ket pudno a Diyos, kap nagbalin nga tao, nalinteg, pudno ken nalinteg nga tao, nga isuna lang iti makabalin, nga mangisalakan, nga tao, sinless, isuna, ket mapanaganan isuna iti Jesus. Ket dayti nga nagan, ket agpaay laeng in award laeng ni Apo Dios iti pudno nga makabael nga mangisalakan. Kasi jay meaning tinagan nga Jesus ket Savior. Ket pudno nga daytoy nga agnagan iti Jesus isuna mismo in a person ni Jesus Christ ket kaya na talaga nga isalakan dagiti tattao na. Saan ket nga nagan laeng diay nudi ket pudno nga adan isuna itigalan ken kabaelan nga mangisalakan. Kuna na agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasulda. So may award nga nagan when ta iti position na ket isuna ti pudno nga mangisalakan awan iti sabali. Iti Hebrews 7 verse 25. Therefore He is able to save completely those who come to God through Him, since He always lives to intercede for them. Isut gapuna, nga kabaelan na nga isalakan, dagiti umasideg iti Diyos. Kasi isuna nagbiag nga pudno tao, ngim saan nga nagbasol, kan isuna tinangkaro iti basol ti iti krus Kalbaryo. Ngarod, isuna ket kaya na kabaelan na isuna laing ti akin kabaelan he is able kabaelan na nga isalakan dagiti umasideg iti Dios completely to save kompleto nga saan ket nga dapay kurang na no di ket aming kompleto nga kaya ni Heso Kristo nga isalakan amin babaen met laing ken kuana ken kaya na nga pagtalina eden iti agnanayon agsipud ta agbyag nga agnanayon amang ibabait kadakwada iti Dios.
ken pagtali na eden na dayta nga panakaisalakan iti agnanayon ken tuloy-tuloy dayta nga trabaho na nga mga babaet iti tao ken ni Apo Dios metlaeng tapno iti kasta ket agbyag ti pinalinteg ni Apo Dios iti pudno nga panagtali panamati laeng ken ni Jesu-Kristo iti unos iti panagbiag na kasi isustenar ni Apo Dios ni Jesu-Kristo dayta. Iti tuloy na pay iti dayto nga sungbat. And because salvation is not to be sought saan nga makita or masarakan or found in any other. Awan ti dadduma. Adaman lagi ti dadduma agnagan ti Jesus. Tikat na nga sa wen tinaganda nga Jesus. Ket Savior ngem saan da nga kaya nga mga isalakan. Ken ti pudno laeng ibagbagata iti nga mga isalakan ni Jesu-Kristo taga Nazaret ti anak ti Dios nga pudno a Dios, pudno a tao, nalinteg nga tao, awang basol na nga tao, nga pudno nga nang karo iti basol iti krus Kalbaryo, ken naitanem na pagungar, nga isuna ket adda itata iti makadnawan ti Dios, iti bangbanggitan ti Jesus nga mangisalakan. Acts chapter 4 verse 12. There is salvation in no one else. For there is no other name under heaven given to people by which we must be saved. Isulaeng ti pakasarakan tayo iti panakaisalakan, iti intero alubong, awan sa bali anagan nga inted ti Diyos, kadagiti tattao a mabalin tayo a pakaisalakanan. Ni Jesu-Kristo laeng, ti pakasarakan tayo iti panakaisalakan. Ken awanen ti sabali, awan ti dadduma, ngayon ti pakasarakan iti dayta nga panakaisalakan, no di kan ni Jesu-Kristo laeng. Awan ti dadduma, nga inted ni Apo Dios, apakasarakan tiyo iti panakaisalakan, no di kan ni Jesu-Kristo laeng tiyo nga masarakan dayta. So, saan nga mabirukan ti panakaisalakan iti kompormi, no di kat kan ni Jesu-Kristo laeng. Dapat nga pagtalakan tayo ni Jesu-Kristo laeng nga isu ti mangisalakan kanya tayo, pudno nga isuna ti makabael nga mangisalakan kanya tayo, ken mangted iti biag tayo iti agnanayon. Mangala kada tayo manipod iti basul, ket ipanda tayo iti kinalinteg ni Apo Dios, ken isustenar na tayo i-intercede na tayo ken ni Apo Dios iti agnanayon. Ket dapat nga agtalek tayo laeng ken kuana babaen iti sao ni Apo Dios nga tayo ada-adalan kitan nga isu dapat ti pagtalkan tayo. Napigsa dagiti muna nga namati nga mangilaban iti daytoy kasi adda dagiti dadduma nga ti pagbasaranda iti panakaisalakan da ket saan nga ni Jesu-Kristo laeng. Saan nga namaysa nga ken ni Jesu-Kristo kasi nadumag basar da iti kaya da kabailan da iti sarili da ken ti dadduma pay isu ti pagtalkan da ket agbalinan nga ni Jesu-Kristo nga isu na pudno nga mangisalakan ket mayaw awan pay mas paimpang pangrunadan dagiti dadto mga paglinteganda ket masapul nga maawatan ditong galmaysa nga tinagan ni Jesus Jesu-Kristo nga Jesus or Savior ket napategla unay wen ta isuna laeng ti makabael mangisalakan kanya ti manipod iti basul ken mangisalakan kanya ti isunalaeng ti pakasarakan ti iti panakaisalakan nga awanen iti dadduma nga intay pakasarakan. Iti question number 30 na ito'y. Do those also believe dagiti ba mamati iti only Savior ket mabalimet nga kunada nga sa biruken da who seek their salvation and welfare, happiness, kinamayat ti biagda from saints themselves or anywhere else? Do those also believe dagiti ba pudno nga talaga nga mamati ken ni Jesu-Kristo nga isu na lang iti pudno nga mangisalakan ket mabalimbang nga biruken damit laeng ti panakaisalakan or kinasayaat ti aramidan ni Apo Dios kadagiti sa santo or muna nga namati iti sarili da or anywhere else iti anyaman ba ti pag mabalinda ba nga aramidan di ay ket iti sungbat saan nga mabalin dagiti pudno nga mangkita laeng ken ni Jesu-Kristo ket agtalinaed da laeng ken ni Jesu-Kristo.
Although, mabalin siguro, they make their bones, kunatiyo, nga kunada nga agtalek da kani Hesus Kristo, ngem, iti aramid da, i-deny damit, ti pudno nga mga isalakan. Saan nga mabalin di ay? Kasi, no kunatiyo nga ni Hesus Kristo laing, dapat ni Hesus Kristo laing ti daydayaw tiyo. For either, Jesus is not complete Savior. When no, ni Hesus Kristo ket saan nga talaga nga pagtalkan nga isunala inti kompleto makaisalakan kadakwada, or they who by true faith receive this Savior, or saan nga talaga nga nagtalek na mati iti daytoy nga pudno nga mangisalakan. Dapat must have in him all that is necessary to their salvation. Dapat amin kanyatiyo kunatiyo kitantiyo nga ti panakaisalakan ket makita laeng kani Hesus Kristo. Awanin iti dadduma. All that is necessary. Aming nga kasapulan iti panakaisalakan ket dapat nga agtalek tiyo, makita tiyo kani Hesus Kristo laeng ti kunatiyo pagtalkan tiyo. Awanin iti dadduma. So, taratarin tiyo, iti daytoy nga sungbat nga dagiti papudno nga mangkita kani Hesus Kristo, the only Savior Jesus, ket sa pulen damit, ti panakaisalakan da, o kinamayat, ti biyag da, kadagiti santo, iti sarili da, or iti daduma, saan nga malindi ay? No. Although, they make their bones, mabalin siguro nga kunatiyo, agtalek da, mamati da, and ni Hesus Kristo nga isulaing ti mga isalakan, ngem iti aramid da, they deny the only Savior Jesus. Saan nga dapat nga siya? Iti 1 Corinthians 1 verse 13, is Christ divided? Who Paul crucified for you? Was Paul crucified for you? Or were you baptized in Paul's name? Na sina aya ni Kristo, ni kadi Pablo tinatay iti krus, gapu kada kayo, nabunyagan kayo kadi apkas pasurot ni Pablo. Kasi kadagiti Corinth, agugulo da, kasi tunggal maysa, kanya-kanya dan, agbasar da iti sarili da, ngim saan nga dapat nga kasnyay. Tera duma ibagada ni Peter, ti usong surutan mi, ni Pablo ti surutan mi, madi ni Apollos kami, saan nga dapat nga kasnyay? Nagudwa-gudwa ba ti pagini Hesus Kristo saan? Kat iti verse 30, iti dayto ingana 31, it is from Him, Jesus Christ, that you are in Christ Jesus. Kapu kani Apo Dios, nga dati kani Hesus Kristo, who became wisdom from God for us, our righteousness, sanctification and redemption, in order that as it is written, let the one who boasts boast in the Lord. Ngem inyasidig na kayo ti Dios ken ni Kristo. So no makita tayo, ti mangyasideg kanya tayo ken ni Hesus Kristo ket ni Apo Dios. Awan dadto mga gimapo. Saan tiyo nga kuna nga siyak na ngaramid di ay siyak ti simurot saan? Ni Apo Dios tinangyaramid nga nangyasideg kanya tayo ken ni Kristo Jesus tapno makikadwa tayo kanya na. Isuna nagtrabaho tapno maikadwa tayo ken ni Hesus Kristo iti pagayatan ni Apo Dios kat pinagbalin na nga isu ti kinasirib tayo. Isulaing ti dapat nga pagtalkan tayo. Isulaing ti kuna tayo panakaamuan tayo iti pudno. Awanin ti datuma. Babaen ka ni Kristo mapalinteg tayo iti Dios. Ni Hesus Kristo, ni Apo Dios nang yasideg ka na kay Hesus Kristo, kanya tayo ken ni Hesus Kristo, tapno makikadwa tayo ken kuana, ken mapalinteg tayo iti Dios, babaen ken ni Hesus Kristo amismo. Awan dapat ti kuna tayo nga ipanakkel tayo. Saan nga mabalindi ay nga masapulan ti panakaisalakan ken ni Apo Dios, ken iti mismo nga kuna tayo sarili tayo or aramid tayo, iti kinaimbag ket kanya tayo birukan tayo iti daduma. Saan nga dapat kasjay? Saan tayo nga aramiden? No bilang kasjay insulto ken ni Apo Dios ken ni Hesus Kristo mismo. Tanukitan tayo babaen ken ni Kristo, mapalinteg tayo our righteousness, and then sanctification, and then redemption. Mapalinteg tayo iti Dios, mapasanto tayo, masanctify tayo ken ni Apo Dios, and then adda tayo iti waya-waya kasi i-redeem da tayo ken ni Apo Dios manipud iti basol. Mawaya-wayaan tayo iti basol. Ngarod, kas kuna tinasantuan asurat, si asino man nga agpasindayag, ipasindayag na kuma ti inaramid
ti Apo. Ngem kadaga jay namati jay Corinth ti pasindayag da, jay nagsuro kanya na, nidaduma nga namati ti sarili da, iti daduma anywhere else ti pagbasran da. Ngem saan nga dapat nga kasyay? Dapat nga kunatiw nga ni Heso Kristo ni Apo Dios laeng amin ti pangkitaan tiyo. Kasi no kitan tiyo ti naramid na Inya sidig na tayo kani Heso Kristo tapno makadwa tayo kani Heso Kristo. Babaeng kani Heso Kristo palintegen da tayo kani Apo Dios, ikan da tayo iti righteousness, kan isanctify da tayo, mapasanto tayo iti imatang ni Apo Dios. Babaeng kani Heso Kristo mawayawayaan tayo iti basol gapo kani Heso Kristo, maredeem da tayo. Amin da kita ni Apo Dios mang aramid. Awan ti ko nato yung ipanakkel tayo Awan ti maikarkarit tayo. Galatians 5 verse 4. You who are trying to be justified by the law are alienated from Christ. You have fallen from grace. No kuna tayo nga sapulen tayo ti panaka-justify tayo babaen ti panang surot tayo itilinteg. Saan nga balin di ay? Nag-fall tayo or saan da tayo nga awan tayo iti parabor ni Apo Dios. No tarigagayan yu ti mapalinteg iti sangwanan ti Dios babaen ti panang tungpalyo iti linteg na isina kayo kani Kristo ket nailaksid kayo iti parabor ti Dios. No ket tayo saan nga mabalin nga masarakan tayo dayta nga panakapalinteg babaen iti sarili tayo nga aramid or kayahan tayo panang tungpal tayo iti linteg na ilaksid tayo kani Kristo no bilang kasjay kan iti parabor ni Apo Dios. Awan tayo iti parabor ni Apo Dios no bilang kasjay. And then tituloy na iti daytoy. Dagiti papudno nga mamati nga ni Heso Kristo lang ti mga isalakan ket biruken damit ti panakaisalakan da iti kinaimbag kinamayat ti biagda iti santo themselves and anywhere else. Saan nga maraming di ay? No kuna tayo kani Heso Kristo laeng aming pangkitan tayo. Saan tayo nga ikita iti sarili tayo nga aramid? Or neither baka i-deny tayo talaga ni Heso Kristo. Baka saan nga isunod ipod ng may salakan tayo no bilang kasyay. Or either Jesus is not a complete Savior. Kasi no maramid di ay, nga ikita tayo mitirado mga aramid tayo ni Heso Kristo saan nga complete Savior? Saan nang talagang kaya no bilang kasyay? Or they who by true faith receive this Savior. Or saan dang talagang nasarakan, tipudno, nga pamati, or panakaisalakan, babayin ka ni Heso Kristo. Dapat, di aming nga panakaisalakan must have in Him all that is necessary to their salvation. Dapat, di aming nga pagtalkantiw iti panakaisalakan, kasapulan iti panakaisalakan, amin, ket kani Heso Kristo laeng. Colossians 1 verse 20. And through Him, to reconcile everything to Himself, whether things on earth or things in heaven, by making peace through His blood shed on the cross. Ngarod, babaen iti anak, ingkeddeng ti Dios, nga ikapya ti isu amin kenkwana. Ket babaen iti ipapatay ti anak na iti krus, nagkapya ti Dios ken iti isu amin aparswa ditoy daga ken sadi langit. No kitan tiyo, babaen iti anak ni Heso Kristo ingkeddeng ti Dios, nga ikapya ti isu amin kenkwana. So ti pangeddeng or ti panangaka-reconcile tiyo ken ni Apo Dios mismo Himself ket babaen laeng ken ni Heso Kristo. Babaen iti ipapatay ni Heso Kristo, nga anak na iti krus, na ikapya dagiti tattao nagiti namati kani Apo Dios iti suami a parswaliti dagaken sadi langit by making peace through His blood shed on the cross. Tapno kastaket may ikapya ti kani Apo Dios. Chapter 2 verse 10 iti Colossians. For the entire fullness of God's nature dwells bodily in Christ, and you have been filled by Him who is the head over every ruler and authority. Ngamin, agtaeng ka ni Kristo, akas tao ti amin agalad ti Diyos. Siyempre ni Heso Kristo,
pudno iso na tao, ngem adda kanya na ti amin nga galad ni Apo Dios bodily in Christ, God's nature dwells in Him, Jesus, kani Hesus Kristo, ket iti panakikaysa tiyo kenkwana. Kani Hesus Kristo inawat tiyo met ti pudno abiyag. Nawat tiyo met ti pudno abiyag. Tanangat nga to ni Kristo, ngem ti amin aturay ken panakabalin. Sano kitan tayo? Ni Hesus Kristo, tao, pudno at tao, nalinteg nga tao, ngem Dios isuna, ta isuna ket makita kanya na ti galad ti Dios, ken pudno nga isuna ket Dios no apay nga makita ti galad ti Dios kanya na. Ket isu ti panakikaysaan tiyo, nakikaduaan tiyo, gapo kani Apo Dios nga nangitipon kanya tiyo kani Hesus Kristo a mismo. Inawat tiyo ti pudno abiyag, ket nangat ngato ni Kristo ngem ti amin aturay ken panakabalin. Isuna tinangat ngato awan dadto mga naturturay no di ni Hesus Kristo laeng. Itituray ken panakabalin. Ngarod, dapat nga kitantiyo nga ti panakaisalakan ket ni kani Hesus Kristo laeng. Awan iti dadduma. Ta isuna laeng tinaturay, adaan ituray, ken addaan iti panakabalin nga pudno nga mangisalakan kadatayo amin nga tattao. So iti daytoy. Do those also believe, dagiti ba mamati met laeng kani Hesus Kristo iti amin only Savior Jesus, kat si biruken damit ti panakaisalakan da kay naimbag iti miyagda iti saints dagiti santo or themselves or anywhere else. Saan? No kani Hesus Kristo tayo aming ngakitan, saan nga maraming diay? Ngem adda neither baka isuda ket saan da talaga aming namati, or isuda ket talaga nga agduwa-duwada kani Hesus Kristo nga isunat ti complete nga mangisalakan. Ken iti sao ni Apo Dios, dapat nga pagtalakan tiyo ni Apo Dios, ta kani Hesus Kristo, ket adda kanya na iti amin, nga kailangan tiyo, kasapulan, para iti panakaisalakan. Agyaman tiyo kani Apo Dios, nga inted na ni Hesus Kristo, nga all-in-one, kompleto, Dios, pudno a Dios, ken pudno, ken nalinteg nga tao, isuna tinatay, iti krus Kalbaryo, nang karo ti basol tiyo, tapno ma-fulfill ti kinalinteg ni Apo Dios or kinadjust ni Apo Dios, ma-justify tayo babaen iti dara na nga nagayos iti krus Kalbaryo, na itanem isuna ngem iti may katlo nga aldaw ket napagungar. Pagyamanan ken ni Apo Dios nga isuna ket pudpudno nga intelect na ti panakaisalakan ken ni Hesus Kristo, ta ni Hesus Kristo laeng ti makabael nga mangisalakan, addaan iti kompleto nga kakayahan nga mangisalakan kanya tiyo. Nagsubli ti langit, ket kompleto i-intercede na tayo. Ket pagtali na eden na dayta nga nakaisalakan kanya tiyo iti agnanayon. Ulitan nga ibaga, insulto kani Apo Dios no bilang ko na tiyo nga addapay ti dadto mga pagtalakan tiyo or pangbirukan tiyo iti panakaisalakan. Saan nga dapat nga kasyay no dikat kani Hesus Kristo laeng amin nga kuna tiyo pagtalkan tiyo iti panakaisalakan awanen iti sabali. Pagyamanan kani Apo Dios iti parabon na ayat na kada itatao na kada tayo nga tattao ta inted na ti mangisalakan. Ngarod nagtalek tiyo iti mangisalakan ken agbiag tiyo dapat nga ti adda tiyo iti uneg ti panakaisalakan. Saan tiyo nga sapulen met ti kuna tiyo nga kinasayat ni Apo Dios iti sarili tiyo no di ket kani Hesus Kristo tiyo nga biruken amin ket agtalek tiyo kani Hesus Kristo kasi adda kani Hesus Kristo ti amin nga kasapulan tayo kailangan tiyo iti panakaisalakan tiyo ken dayta nga panakaisalakan ket sigurado saan nga bareng-bareng no di ket agnanayon dayta nga panakaisalakan nga i-award ni Apo Dios nga digiti mamati kani Hesus Kristo. Salamat met tunggal may sa kanya tiyo kada kayo iti panang subsubaybayo panang kadwayo kanyak iti yung panagad-adal tiyo iti doktrina, and then hopefully tuloy-tuloy iti kasta iti met lang nga mangadal iti daytoy ta adupay dagiti dapat nga maadal tiyo, and then pagtalakan tiyo patyen tiyo nga namati ket ni Apo Dios kadi iti patuloy nga mang bendisyon kanya tiyo. Ag-like kayo, i-share yu met iti nga videos tapno matulungan tunggal may sa kanya tiyo nga mang amupay kani Hesus Kristo.
ni Apo Dios laing ti madaydayaw ken adda nga mabigbig iti amin nga naramidan na. Salamat tunggal may sa kanyatayo ni Apo Dios ti madaydayaw.